Сәлем, достар, қалдарыңыз қалай? Достар, сіздерге көп-көп рахмет, лайк басқандарыңыз үшін және каналыма жазылғандарыңыз үшін. Бүгін бізде жаңа коллекция, жаңа жылдық корпоратив көйлектері деп аталады. Ал, достар, осыларын ішінен бір-бір деп таңдап алайық. Жаңа жылдық коллекция. Карточка. Жаңа коллекциядан. Осын алайық. Косметика. Маркер. Гардероб. Чемодан. Алдындағы жаңа коллекциямыз. Hello Kitty. Осы қалыпты, осын алайық. Патчиден. Осы екеуін алайық. Ал, достар, осы коллекцияларымызды дәптерге жабыстырайық. Маркерлер коллекциясы екінші беті толды. Бүгін үшінші бетін толдыратын боламыз. Маркерден бізде осында екі түс түсті. Ал. Санына 23. Және осындай қызғылт түс. Санына 17. Және осындай жасыл түс маркер. Міне, достар, маркеріңіз жабыстырып алдық. Келесі бізде патчилер коллекциясы. Патчилер коллекциясы бізде екі дана. Осын жабыстырып алайық. Осында әдемі патчилер түсті. Сары түске бай болатырмыз. Сары үйге сары түстер түсі батыр. Мінекей патчелерімізді жабыстырып алдық. Келесі бізде карточка коллекциясы. Карточка коллекциясына осындай қара түс карточка түсті. Ал сыйлығына. Ал сыйлығында осындай балмұздақ. Мінекей карточка коллекциясын жабыстырып алдық. Келесі коллекция бізде чемодандар коллекциясы. Чемодандар коллекциясын осындай әдемі. Қолына осындай әдемі SpongeBob-тағы кейіпкер түсті, білмеймін аты кім екен. Міне, чехолын жабыстырып алдық. Келесі коллекция бізде косметикалар коллекциясы. Косметика коллекциясын осы екеу өтті. Жабыстырып алайық. На бетіне де жабыстырса болады үсілай. Біз
косметика коллекциясын жабыстырып алдық. Келесі бізде жаңа жылдар коллекциясы. Жаңа жыл коллекциясының осында әдемі шар түсті. Ал сыйлығына Дема бегемот. Жаңа жыл коллекциясын жабыстырып алдық. Келесі коллекция бізде гардероб коллекциясы. Сумкамызды ашып алайық. Мінекей гардероб коллекциясына бізде осы заттар түсті. Ал жабыстыратын боламыз. Сумка бізде 20. 20 бізде мына жерде. Келесі чемодан. 34-ші номер. 34-ші номер мына жерде. Келесі бізде лоферы. Номері 12. 12 бізде мына жерде. Келесі етік. 19-ші номер. 19-ші номер мына жерде. Мінекей достар, гардеробты жабыстырып алдық. Келесі коллекция бізде Hello Kitty коллекциясы. Мысығын жабыстырып алайық. Номер бізде 6-шы. 6-шы номер бізде мына жерде. Ал көйлек не бізде осындай жасыл түсті әдемі көйлек түсті. Мінекей, Hello Kitty-мізді жабыстырып алдық. Келесі коллекция бізде байғыз және кедей қыз. Осында әдемі туфли мен портмоне түсті. Және көйлек пен азық түлік сумкасы. Номер 14. 14 бізде мына жерде. Номер 11. 11 мына жерде. Туфли 5. 5 мына жерде. Және портмоне 7. 7 бізде мына жерде. Міне достар, коллекциямызды жабыстырып алдық. Келесі коллекция бізде жаңа коллекция. Жаңа коллекциямыз корпоратив көйлектері деп аталады. Бізге осындай әдемі пакеті түсті. Ал ашатын болайық. Жабысып қалыпты көйлегі.
сары туфли мен және көлек. Мына жерге жабыстыратын боламыз. Енді осында әдемі туфлиін жабыстырайық. Мінекей жаңа коллекциямызды жабыстырып алды. Көйлегіміз өте әдемі жылтырлап тұр. Достар, каналыма жазылып кетіңіздер, лайк басып кетіңіздер. Сіздерге үлкен-үлкен рахмет. Қош сау болыңыздар.